Masuk ma hita tu liturgi paopathon. Liturgi bagabaga haroro ni Sipalua manang janji keselamatan. Nang pe tarimas do tongtong Jahowa mida hajahaton i, alai sai dilehon Ibana do angka bagabaga haluaon. Anggiat tung ingot hajolmaon i di angka hahuranganna jala ro manopoti dosana tu adopan ni Jahowa. Songon on ma pandok ni hata ni Debata, tabege ma liturgi paopathon. Di bagasan haholongan marnida sada panondang na bolon. Binsar ro sada panondang di angka na mangingani di tano linggoman ni hamatean. Nunga dipatorop Ho bangso i, nunga dipadiri Ho halak las ni roha bolon. Marlas ni roha nasida di jolo di bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parlopolopoon di marbagi tabantaban. Ai nunga tubu di hita sada posoposo, dilehon tu hita sada anak. Pampe tu abarana do sogot harajaon, jala bahenonna ma goarna, Sipartahi Halongangan, Sihulubalang ni Debata Ama saleleng ni lelengna, Raja ni Hadameon. I do Ama naposongki, na hutogu, na hupillit i, hasudungan ni rohangku, nunga huampehon tondingku tu Ibana. Tariashononna ma uhum tu angka bangso parbegu, ndang jaujau ibana manang paluahonna soarana, jala ndang patubegeononna soarana di alaman. Arung naung marosaki, ndang laos ponggolhononna, jala sumuna marnehetnehet i, ndang laos itopanna, hombar tu hasintongan tariashononna uhum.